Nniɣ-as aseggas-a d amerbuḥ, ɣur-i yif iseggasen. Ar At Wasif i d-nruḥ s atmaten-nneɣ Imaziɣen, nitni ferḥen mi d-nruḥ, nefreḥ mi d-nerza ɣur-sen. Nekkni mi d-nerza ɣur-sen, d idles i ɣ-d-igren tiɣri. Ad nemɛawan d atmaten, wi ṭṭsen ad t-id-nessaki, ɣas akka abrid yesseɛab, ad nkemmel di tikli. Tferḥem imi d-nusa, nefreḥ mi d-nerza ɣur-wen. Isem n tmaziɣt ass-a ad t-nessali d asawen, ad t-walin leǧnas merra, ad d-ifk akk ifeṭṭiwjen. Ad as-d-alseɣ i usefru-agi d-tewwi Massa Fazia Ḥefṣi, tanmalayt n Ṛṛadyu Tiziri. Ad d-iniɣ azul fell-akent, azul fell-awen, ay at wedrar ɛlayen, ay at wasif d Iwaḍiyen ɛzizen, ay at waman semmḍen, d lehdur ẓiden, d nnif lqayen, d lhiba n yizmawen. Mreḥba yes-wen ɣer temkarḍit n Larebɛa n At Wasif. Akka ihi, ad nebdu nnuba-yagi s yiwen usefru ixdem-it Arezqi n At Qemmum, yeqqar-as: Nelḥa mazal ad nelḥu, iswi f nekkat ad t-naweḍ. Amezruy ur t-ntettu, tikti n wegdud tessaweḍ, anda ilul uzaglu ad t-nemḥu, s tarwa ɛzizen turweḍ. Ur tettuɣ ass amenzu. Ur tettuɣ ass amenzu, asmi akken ideg i nemlal. Adles-nneɣ ur t-ntettu, ur t-id-nemsil seg uqellal. Wa ad yefres, wayeḍ ad yeẓẓu, alamma uɣent txellal. Jmaɛ liman i s-neggul. Jmaɛ liman i s-neggul i iḥelsen i liminat. Akka ara nxeddem seg wul, alamma nefka-d nnat, ama s lqerb neɣ s ṭṭul, ad naweḍ s ayen i nmenna-t. Ama s lqerb neɣ s ṭṭul, ad naweḍ s ayen i nmenna-t. Tanemmirt-nwen. Tumu, fkan-aɣ-d ameslay. Azul fell-awen. Acu awen-d-iniɣ, l'honneur i nous revient i nekkni, mi neḥḍer akka gar imedyazen yakk, c'est un honneur, llan lɛibad ur ten-nessin ara. Bon, llan lɛibad i nessen akka, ils sont de notre région, mais l'honneur est à nous, ad neḥḍer akka gar-asen. At Wasif, il est toujours à la disposition, ama ifennanen-is, ama imedyazen-is, ama les sportifs-ines, di kullec, nekkni anda ara nruḥ ɣur-neɣ. Ncallah ad yili di lǧehd-nneɣ u xlaṣ, d ayagi ara nini, merḥba yes-wen à tout moment. Dɣa mi d-thedreḍ akkagi les sportifs, melmi kan i txedmem akken tameɣra, dɣa ini-aneɣ-d d acu txedmem? Il y a un gala qui est organisé dagi au niveau de la salle omnisport, à l'honneur n teḥdayin-agi-nneɣ i yellan en accession, tin di l'excellence, ncallah, aql aseggas-agi ad sferḥent ad d-awint championnat iɣer ala. C'est un petit peu toutes les capacités. Malheureusement, les moyens sont minimes. Mais l'APC, nekkni en tant qu'assemblée populaire, nxeddem lmeǧhud-nneɣ, ass kan nili di tayet-nsent, ass-a azekka. U ncallah ad sferḥent aseggas-agi, ncallah. Nessaram dɣa akkagi ma yili lkuraj yella kullec, ma ulac lkuraj ulac, u kenwi, ma d kenwi ama tilmeẓyin-agi, fakken i ten-walaɣ irkulli, ass-nni walaɣ-ten da xeddmen s lkuraj, win ileḥḥun yettaweḍ, ala win ur nleḥḥu ara ur nettaweḍ ara. Tanemmirt. Ɣer tama-tneɣ, Mass, gma-tneɣ Saydi Qasi, ula d netta d yiwen l'adjoint maire n tɣiwant n Wasif. Ur ntettu ara i tikkelt nniḍen ad d-nini tanemmirt tameqqrant i Massa taselwayt n tɣiwant n Wasif, Massa Ɛebdellah Tasaɛdit, i yesteṛḥiben yakk ama s imedyazen, ama s inaẓuren, ama s inaddalen, anda ma llan. Qasi, atan ɣur-k umeslay. Tazwara, ad d-iniɣ mreḥba yes-wen a Rebbi. U ad d-iniɣ wellah s lferḥ d ameqqran i d-nusa ɣer dagi. Soi-disant, madame tenna-d belli nessehel-awen-d lumuṛ, soi-disant, i bac ad ixdem ccɣel-agi. Kan awen-d-iniɣ belli taɣiwant-nneɣ, elle est disponible à tout moment, mais surtout leḥwayeǧ yeɛnan la culture, yeɛnan les festivités artistiques-agi, nettat-d tout le temps, u s yisem-iw, s yisem useqqamu aɣerfan n At Wasif, ad wen-d-iniɣ yakk merḥba yes-wen, u aql-iken-id s uqerru-nneɣ. Tanemmirt-ik.